Ñawpa pachamanta runakunaka Pachamamata rikurayakuna kashkanchik. Ñawpa runakunaka allpa mama kuyurishpa purik intita muyunti kaktapash yachak tukushkami. Shinami pacha tupunata yachashkani. Tawka llaktapi inti watanata churarkami, pachata tupuknapakmi karka. Inti llanduta rikushpami tupukkuna karka. Ñukunchik ñawpa runakunaka inti yayapa llantukunata rikushpami punllapi ima pacha kakta yachashkakuna. Shinami watapi chusku pacha tiyashkata riksishkanchik. Watapika ishki kutin punlla y tutami kan. Chayka marzo killapi y septiembre killapimi kan. Shinallatik watapi ishki kutin punlla tutada yalli sunimi kan. Waranka watamanta kay chusku pachapi raymita ruruk tukushkanchikmi. Kay pachapika ñukanchik kawsayta wankurinkapak yanapanami. Septiembre killapika kullaraymita ruranchik. Cotopaxi markapika Mama Negra shutiwanmi riksin. Tarpunkapaka allpata allichina pachami kan. Diciembre killapika kapak raymita ruranchik. Saraguro llaktapika markantayta ninmi. Kay pachapika tarpushkakunami wiñankuna. Kitikunapika Navidad raymi shutiwanmi riksinkuna. Marzo killapika pawkar raymita ruranchik. Mushuk nina raymitapash ruranchikmi. Kay pachapika tarpushkakuna sisanmi. Kunanka Carnaval, Pascua raymi shutiwanmi riksinkuna. Junio killapika inti raymita ruranchik. Kay pachapika murukunatami pallanchik. Kunanka San Juan, San Pedro, San Pablo raymikunawanmi riksinchik. Shinami ñawpa runakunaka allpa mama kuyurimanta tarpunamantapash riksirkanchik. Watapi chusku pacha tiyashkatapash riksirkanchik. Intita pachatapash rikushpami ranti ranti kawsanata yachak tukushkanchik. Punllapash tutapash, warmipish karipish, hawapash urapash. Shinami runa kawsayka tukushkami. Llantupash yanaparin.